Ada plastiknya ya. Pagi-pagi juga. Itu jadi kepang-kepang perangan gitu ya. Yang mana nih? Anak kan udah dua. Iya. Ada cara ada tuh. Opak ada. Opak saya punya. Gaya. Enggak tuh, kamu gede-gede itu. Pisang goreng pisang kuy. Ini kan
yan. Ini. Emang? Dan saya ini. Makanya. Aku enakan pakai ini dah, kongkal. Kongkal aku tahu, aku bawain dari kampung dah waktu zaman ambil makan. Sama banyak kan waktu itu kesini kan banyak. Balik kok. Gerak, kongkal. Kemarin disuruh makan? Enggak.